Zi lmawqiɛ nwem Naḍur Press, aytma suytma neqqar-awem azul. Di texrast n wass-a, zeg useddi nwem Tawngint, ad nessaɣ tfawt x الأمثال الشعبية d lmenbeɛ-nsen. Qqimet akid-neɣ ḥuma ad nessnet ktar. Tcekkarex jamiɛ الإخوان inni tsahmen, iqeddmen lbernamaj-a wanita, من قريب أو من بعيد. U ssitimex anna lbernamaj-a ad stafden aṭas n yiwdan. Di lmewḍuɛ-a inu, arezzuɣ ad ssiwrex x الأمثال الشعبية umi qqaren s tmaziɣt imedyaten. U qbel iɣ ad ffɣex di lmewḍuɛ, arezzuɣ ad ssiwrex cwayt x tḥajit, netta tḥajit-a tanita, l'aṣl-nnes ma zi d-yekka. Yessiwer xas lbaḥit Muḥemmed Aquḍaḍ, u yenna bi anna tḥajit nettat tusa-d zi الكلمة العربية الإسلامية الحكاية الشعبية. Lkalima-ya nnes qqaren-as qa الأحجية، u lmejmuɛ-nnes, ljemɛ-nnes huwa الأحاجي, umi ixs ad yini الكلام المغلق, nix i d-yeǧǧa bezzaf n lalɣaz. U ixs ad inix ɛawed tani bi anna tḥajit, bac ad tt-nini i ca n yijjen, labedda ad as-nuc ijj n lmuqeddima. Lmuqeddima-ya tanita bac tic ijj n ccawq i wenni i s ɣa yettsran. Neqqar-as tḥajit, majit, seksu n tyaziḍt, nec ad ccex tadmart, cek ad teccet tqinsat, matalan. U danita taniti ka ttecwiq faqaṭ. Xmi d-ɣa nas ɛawed tani ɣa majit, ad narzu l'aṣl-nnes ma zi d-yekka majit, qqaren-ac l'aṣl-nnes, الباحثون xtalfen daysen, rebɛaḍ qqaren-ac a weddi tusa-d ka تنغيم لكلمة tḥajit. Liḥeqqac ɣas nefs lkalimat. Din rebɛaḍ ɛawed tani qqaren-ac a weddi qa tusa-d zi الكلمة العربية المرجو. Liḥeqqac xmi s-neqqar نرجو شيئا، yeɛni narezzu dayes, مرجو فيه, ucin-as marjut, lwaw-nni arin-as-d lya, kksen-as ara, tedwer d majit. وهكذا، tsemma lmusṭalaḥ n tḥajit itɣeyyar zeg umcan ɣer umcan. U tiḥuja di شمال إفريقيا وبالخصوص di lminṭaqa n Arrif yuqeɛ-asent aṭas, yuqeɛ-as ttedwin baɛd listiqlal, u qber tuɣa yuqeɛ-as ijj n ihmal d ijj n nnisyan. U xsex ad adfex di lmewḍuɛ inu mubacaratan. Lmewḍuɛ-nni yessawaren x imedyaten. Lianna imedyaten ma is-ttasen, nix amtir, itas-d ka عصارة, itas-d ka نتيجة, itas-d ka نصيحة, awari i tḥajit mamec ma tegga. Umi qqaren amtir, nix imedyaten, ma zi d-kkin nitni? Nitni imedyaten, nitni يعكسون مجموعة من التصورات والمعتقدات والتوجهات وسلوك الإنسان الأمازيغي. U di lminṭaqa n Arrif. Imedyaten, dini imedyaten issawaren x lḥayawan, din imedyaten issawaren x ṭṭabiɛa, liḥeqqac الإنسان الأمازيغي القديم tuɣa-t وثيق الصلة zi lḥayawan d ṭṭabiɛa. Ad ucex rebɛaḍ imedyaten issawaren x lḥayawan, كمثال، icten itekken x wuccen. Lmital-a, mermi i t-neqqar, neqqar-it bac ad nessen bi anna bnadem ixessa wa itetbu ticti martayen, ad icc icti abeɛda يجمعها. Din ijj n umtir ɛawed iqqar-anex, tyaziḍt wa ttiru di jjmaɛt. U netta tyaziḍt nessen-it lḥayawan waha, walakin nettat ɣas lɣariza-nnes i s-iticcen bi annahu ixessa ad tḥafeḍ x lasrar-nnes, ra nettat iden wa tzemma ad taru di jjmaɛt, ra nettat traḥ taru g ijj n umcan iffaɣ. Din ijj n umtir iqqar-anex ɛawed, win i d-yinin x uɣyur, in-as mebruk yis. Win i d-yinin x uɣyur, in-as mebruk yis. Amtir-a waniti, ixs ax-yuc ijj n ttaɛbir, ixs ax-yuc ijj n nnaṣiḥa, nix ijj n nnatija bi anna bnadem mamec ma yegga, mara icarek, lmuhim lmucaraka, ixessa ad as-nqeddem ijj n ttecjiɛ, ixessa ad t-nessuɛra, waǧi ad t-newwet ɣa iḍan, ad t-nessehwa. Din ijj n umtir nniḍen iqqar-anex x ṭṭabiɛa, din ijj n umtir x lḥayawan beɛda iqqar-ax, igga tazzra n usnus ɣer rmerḥ. U bnadem, yeɛni ad iksi lɛibra zeg umtir-a wani, yeɛni ixess ad issexdem rɛeql-nnes qber i ɣa yaweḍ ɣa ca n ḥajet, wa itegg bu tazzra n usnus ɣer rmerḥ, u mamec as-neqqar s lluɣa lɛarabiya التهور. Ad ucex rebɛaḍ imedyaten x ṭṭabiɛa, din ijj n umtir iqqar-anex, tidrin iqeɛden, tidrin iɛemman, tarrant ajeǧǧif di teksart. Mi ixs ad yini waniti? Ixs ad yini linsan iǧǧan muteqqef, linsan iǧǧa ɣas min ɣa iɛawed iɛemma, rebda aṭṭaf titada, itwaḍeɛ, wa da yesbu aṭas n ttakebbur. Amtir nniḍen abeɛda x ṭṭabiɛa, neqqar-as itaja rxux di tjari. Da bnadem ixeṣṣ wa yetmenni bu ixef-nnes aṭṭas di leḥwayej, wa yettif bu di lxayal aṭṭas, ixeṣṣ ad yiri cwayt waqiɛi di leḥwayej. Din ijj n umtir ɛawed iqqar-aneɣ: iɣda adar ar ɣa yeɛda iɣza. Yeɛni ca n lquwwa mara twari tusaj teqseḥ, wa tzemmar, tejhed, dayes tewwura ac weqɛent lmacakil, reyyeḥ waha, reyyeḥ. Wa teg bu, bnadem wa yettiri bu mutahewwir. U ad aseɣ ɛawed tani ad uceɣ rebɛaḍ n imedyaten i ɣa ǧǧeɣ i d-yusin zi rebɛaḍ n tḥuja. Din ict tḥajit, din ijj n umtir iqqar-aneɣ: ussan ujan tibṣrin. Ma is d-ikka umtir-a waniti? Yus-d zeg ict tḥajit, ad awem-t-id-iniɣ. Ijj ufeǧǧaḥ g ijj n zzman, tuɣa yettara lebṣer, yura aṭṭas n lebṣer igara, u iɛemmar taddart s lebṣer. Di ssenni inna-s i temɣart-nnes: a weddi neccin rxu ɛemmareɣ-as s lebṣer, ɛemmareɣ-as lebṣer, waniti aqeddin i rebda. Inna-s i temɣart-nnes: tegg di marmita mecḥama n lebṣer, ɣa wa tceṭṭa. U nettat tekka tegg mamec ma kada kada, netta qa nniyet-nnes ruḥen wussan usin-d, ɣa umeggaru mi ɣa yexzar. Inna-s i temɣart-nnes: iwa mamec, ma din ca n lebṣer? Tenna-s: a weddi qa lebṣer iqḍa, ussan wa qeṭṭin. Iwa ssa i d-ikka umtir-a: ussan ujan tibṣrin. Din ijj n umtir nniḍen iqqar-aneɣ: ad ijj Ṛebbi tɛemmar s imendi iɛedren aqemmum n Ɛmar. Amtir-a waniti ma is d-ikka? Di qadim zzaman tuɣa din ijj n waryaz qqaren-as Ɛmar, u Ɛmar waniti aqemmum, tuɣa-as ijj n lmuckil, ijj n tacewwuh di uqemmum, aqemmum-nnes tuɣa ifaɣ, u di ǧǧa netta tuɣa marra iwḍan ḥeggan, tuɣa wa izemmar ad yemrec tiḥramin, wa xas ɛeṭṭint, ɛawed iwḍan ḥeggan-t marra, netta min tuɣa itegg irha g rxedmet waha, ixeddem waha. Irha ixeddem, itxemmar di tesɛafin, itɛemmar, itɛemmar, ayen nniḍen qa tuɣa ttiran, sɛeddun lweqt ammu d wammu. U mi d-ɣa yas lweqt uẓiyyar, lweqt cwiya n jjuɛ, bdan ttazzren-d ɣar-s taddart, ttazzren-d qqaren-as: Llah yehdik, uc-ax min ɣa necc. Bdan ttzuɛan-as iḍan, ttawin-as-d tiḥramin, qqaren-as: aqci xḍar-t-nnic ɣa iɛejben. U tenḍeq-d yemma-s tenna: ad ijj Ṛebbi tisɛafin, yeɛni tisraft, ad ijj Ṛebbi tɛemmar s imendi iɛedren aqemmum n Ɛmar, laḥeqqac d imendi-nni iɛedren aqemmum-nnes, yeɛni aqemmum-nnes yeɛdu deg imendi-nni wenni. Din ijj n umtir nniḍen iqqar-aneɣ: ɛemmars win iɛaḍen iǧǧi-s wa temric. Ta di qadim zzaman ira din ijj n lmalik, zzman-nni qqaren-as zzman n waman. Lmalik-nni tuɣa ɣar-s aṭṭas n tterwa, ɣar-s lmulk, ɣar-s lḥukm. Issenni, ɣar-s ijj n ǧǧi-s ṣṣbeḥ, walakin iɛezzu wa t-meǧǧ ca mayemmi, laḥeqqac wenni d-ɣa yasen zi barra, ad yadef di leqṣar, gwa ad iḍmeɛ di lmulk, ad iḍmeɛ ad yuqeɛ umenɣi, ad taf ad yuqeɛ nnizaɛ x lḥukm. Issenni iruḥ ɣer ǧǧi-s-nni, isseqneɛ-it, inna-s: a yeǧǧi, nehra mara texs wa tmeǧǧet ca, ad am-uceɣ ad tzedɣet deg ujenna, tuɣa ɣar-s deg ujenna, ad tzedɣet weḥd-m, am ggeɣ din tixeddamin. U di lweqt-nni mec nessen lɛeqliya ddukuriya iḥekmen, nettat wa tzemmar tini ca, tessetḥa, netta wexxa wa ɣar-s bu ɣana maca tessetḥa, tenna wah. Iwa nettat tuɣa tɛic dinni cennec, tɛic dinni, tɛic, tɛic, tmell. U tuɣa txezzar zeg ijj n tbarjet, twara ijj n lefqi lebda itmun deg baba-s. Testeqsa taxeddant-nnes, tenna-as: min yeɛna wenni? Inna-as: a weddi qa d lefqi, qqaren-as Ḥemmu. Ṣafi tɛelleq zzay-s, texs-it lebda tfekkar dayes, tedwer tehrec. Baba-s iwweḍ ɣar-s lexbar bi anna yeǧǧi-s tehrec, min igga? Issufeɣ-itt ɣer ɣabet bac ad tessarɛ, teggenfa cwayt. Hiya tekki x ca n nnwira tammut, texzar di nnwar-nni, tufi-t yesraw, tebda teqqim ɣer nnwar-nni, tessawar kid-s, tenna-as: a weddi ya nnwar, yuqeɛ-ac cekk am da yuqeɛ i wur-inu itɛellqen zi Ḥemmu. Baba-s ittesra-as-d, umi tenna awar-a, tissenni baba-s issen bi anna lmuckil n nehrac-nnes ikk-d zi Ḥemmu-nni wenni, refqi-nni, u iɛaḍ-d x refqi-nni, inna-as: a sidi, awaḥ, a kis mmunsu. Iɛaḍ-it-id bac a kis immunsu, immunsu kis ɣa umeggaru, inna-as: a weddi, aqa da yeǧǧi, yemken a c-teɛjeb, a c-t-ucex ad tawit. Umi ɣa iẓar yeǧǧi-s teɛjeb-as lḥaqiqa, d tamezyant, maca rɛeql-nnes icewwec mayemmi, iqqar-as: mamec temsawa taniti d lamira wa d lmalik, u tin teṣbeḥ aṭas d tamezyant, i ticcayt i necc? Yuqeɛ-as ccek di rɛeql, zi ssenni wa yemri ca, yarfeḍ taḥenjaḥt-nni, u ssenni d-ikka ɛemmars win iɛaḍen x iǧǧi-s wa temric. Dini ijj n umtir nniḍen, iqqar-ax: aɛeddis ameqqran ma t-yecqaɛ, ma t-yejqaɛ. Amtir-a ɛawed tani ka ɛuṣara yus-d awari ict tḥajit, tḥajit-nni ad awem-t-iniɣ rxu. Ijjen di qadim zzaman iruḥ yaɛzef ɣer tḍeqqact-nnes, taḍeqqact-nnes testaḥ zzay-s bezzaf, tessidef-it, tɣar-asen ij uḥuri, zi ssenni tegga di teqnuct min ɣa ccen, i min iqqimen tɛelleq-it, u din ayyaw-nnes ntenni, tenna-s: aḥenjar-a, ḥḍa-t, ad raḥeɣ ɣer rɣabt ad awiɣ ca ikeccuḍen, ad ɛeqbeɣ, zi ssenni a necc. Nettat truḥ, zi ssenni iqqim, ixza di teqnuct-nni, inna-s ad xzareɣ, lfuḍul-nnes iqqar-as kka xza di teqnuct-nni mecḥar i days, laḥeqqac aɛeddis ameqqran. Umi ɣa ixza di teqnuct-nni, issiǧ xas yufa annahu muḥal ma t-isseqneɛ manayenni. Ikka, yeɛni, iqsed cway zeg uḥuri-nni, yeɛni, di teqnuct-nni. U ifekka ixza g uḥenjar-nni mezyan, intabeh, inna-s aḥenjar-a mezyan, tiri issen min xedmeɣ. Iruḥ uḥenjar-nni mezyan, inna-s min teẓrid. Aḥenjar-nni mezyan, inna-s xmi d-ɣa tas ḥenna, a s-iniɣ mummu, aksum, taqnuct. Ṣafi, ssiyed-a waniti ifhem bi anna aḥenjar-nni mezyan intabeh-as, u zi ssenni min igga, tesqaqeb-d tdeqqact-nnes, inna-s a weddi, ya tadeqqact, qarxu ɣari ca n ccɣer, muḥal ma k-umceɣ, mayemmi issen illa ad innefḍeḥ qibar-nnes. Lamtal cceɛbiya, mec nenna, nitenti ttwaḥsabent ij nnaṣiḥa i bnadem, ssitimeɣ ad awem-ɛejbent marra, u ssitimeɣ ad tfehmem, u ad teksim zzaysent lɛibra d dders di lḥayat, wa cukran. Lamtila cceɛbiya, nitni d min days muhim di ttaqafa cceɛbiya, nix remtur. Nzemma a nini kur remtur, kur matal zi remtur n Arif, ɣas tḥajit i zi d-iffeɣ. Yeɛni remtur-a qqan-ten Irifiyen, ticcen ij n lqudwa, nix ssakwaḍen ij n tebrat, nix txaṭaben ca n yijj min xilal lmatal-a, d ij n lɛibra a ɣas iɣza, yeɛni zi lmatal-a wanita. U remtur, nitni ttiran ij n ddawr ham, mamec i ttiran ddawr terbawi, u twejjahen, yeɛni, linsan, nix tnaṣaḥen linsan, nix a t-ɛerras zi lmatal-a wanita. Iden, remtur-a ntaf aṭas i d ax-iweḍḍan. Mayemmi wa din bu tzemma, nix tarwa n Arif, wa nqqa bu kulci din imerza, tmerzutin, i iteggen tizemmar-nsen, ḥuma ad sseddan ayda, lmaddi nix llamaddi. Walakin, nettaf anna laɣlabiya ferḍen. Kur aydud g umaḍal ɣas remtur-nnes. U neccin, aydud n Arif, wala budda a ɣax-yiri remtur-nnex. S uya, nessakwad tabrat aytma suytma, marra nekk tizemmar-nnex ḥuma ad nesseddat remtur-nnex. Li'anna mebra ayda-nnex, nix tturat-nnex, neccin wa ɣax bu lqima. Ar da, aytma suytma, ad yiri nweḍ ɣa umeggar n texrast-nnex n wass-a. Neqqar-awem amerqi-nnex g ij n texrast tamaynut zeg useddi-nwem Tawngint. Ntejja kenniw di raman d rehna, ad qadaw.